ootama seda nemas kaks välismaalast ja see aitaks ka paremini Eesti noortel annaks motivatsiooni ja treenimiseks ja tagada võrdsed tingimused ja oleks kahtlemata pinget mängudes rohkem ja mängud rohkem tasavägisemad. Jah, jällegi selline teema, et millised võiksid olla meeskondade. Aga nüüd ka Raplale kiire palli kaotus, aga räägime veel, vaatame, mis siin Kitsing välja mõtleb. Et mis sa nagu esimese veeranda põhjal põhilist jär... Alguses läks juhtima kindlad võrdlemisi, nad olid kaitses... Ja siin see Vander Marsi pealt on, et siin tihti teda otsitakse, oota siin kahe mehega kenasti võetakse. Mis olla täna välja mõtleb, oi kui kenasti liigutame siin nüüd küünar nukiga siin Kitsingule ja saab ise... Nii-öelda üleminek hakkan ka kinni, et TTÜ-l võibolla kõige stabiilsem koosseis läbi selle oa olnud sama halgukki. Aga siin võiks nagu siis jah nii, et seda kuni Mustamäe põistkonnaks see TTÜ välja, aga... ei ole tulnud. Nii, Kitsing ja seal on nüüd mitu... Ja kaks meest oli tal korraga peal ja Kitsing paneb üsna raske viske teele, kui ka sel korral palli korvi, aga seal Sean King ooletu söödu annab. Kitsing 45 pealt ja... Kitsing. Teelas on selja taga ja kui hästi pöörab... Viga TTÜ meeskonnas ja nüüd esimene kolme veaga mängi on siis ka Kalev Kramos. Jääb küll see sööt natukene taha, aga Kalev Kraamaga ühele pulgale. Eli Ross toob palli välja, Kitsingul on ruumi visata ja läheb kolme...